Промышленноҫ производствин индексӗ 91% пурнӑҫланнӑ. Сутлӑха тухнӑ продукци калӑпӑшӗ 16% ӳссе 32 миллиард тенке ҫитнӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура кӑҫалхи кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенчи социаллӑ экономикӑпа аталану ҫул-йӗрне, бюджет ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Кӑҫал сутлӑха тухакан тавар калӑпӑшне 250 миллиард тенке ҫитерме палӑртнӑ. Ҫавна май промышленноҫ производствин индексӗ 102%-ран кая пулмалла мар. Республикӑра электротехника тата хими тытӑмӗн таварӗсен калӑпӑшӗ кӑштах чакнӑ. Чӑваш Енри предприятисем федераци пӗлтерӗшлӗ проектсене хутшӑннӑ. Апла пулсан ҫулталӑк вӗҫнелле кӑтартусем лайӑхланмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Трактор завочӗ концерн предприятийӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеме тӗллев лартнине палӑртрӗ. Ростех патшалӑх корпорацийӗ ӑна хӑй хӳттине илнӗ. Ҫавна май 2000 яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Строительство тытӑмӗнче те ырӑ улшӑну. Кӑҫалхи икӗ уйӑхра 45 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 113 процента яхӑн. Ял хуҫалӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх продукцийӗ туса илесси чакнӑ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ кӑштах ӳснӗ пулин те ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех. Ытти таварсен тата халӑх усӑ куракан йӑла пулӑшӑвӗн хакӗ хӑпарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва тимлӗ тишкерсе уҫӑмлатма хушрӗ. Ларура бюджет ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен хысни икӗ уйӑхра малтан палӑртнинчен 4 миллиард тенкӗ профицитпа пурнӑҫланнӑ, тесе палӑртрӗ республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ бюджетне каялла тавӑрса памалла мар укҫа 2019 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 5 миллиард тенкӗ кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.